Ассаламу алайкум. Вайн тахана 10 августа 2021 года. ХӀокху деношкахь дӀасакхийсаш цхьа рассылка ю вайна. Цхьа диъ бер тӀехь долуш сурт ду, ши йоӀ, ши кӀант, цин-цийний цхьа а, ши а голосовой сопровождение ю. Аренцийний вайнехан бераш дара, цхьана детдомехь аьлла. Цхьамма Калмыкехь олу, цхьамма кхечанхьа олу, уьш хӀинца дӀасабаха гӀерташ бара, уьш усыновить, удочерить баха гӀерташ бара, уьш дӀаса ма бахийтахьара, церан гӀуллакхе хьовсахьара, само яхьара аьлла дехар деш цхьа рассылка яра. И рассылка вайга кхаьчира, вайга кхаьчча и Калмыкия цара хьахийча, вай представитель главы Чеченской Республики Калмыкия волу, цуьнца вай связи довла, цуьнца связи довлча иза и сообщение хьакхаьчча, и гӀуллакхана тӀаьхьаваьлла лелаш. Калмыкехь лех, Калмыкехь и бераш Калмыкехь доций хиъна, Казахстанехь дуй хиъна, иштта информаци йолуш, иштта цуьнан тӀекхаьчча вай. ТӀаккха Казахстанехь ду аьлча, цигахь руководитель диаспоры, вай диаспора руководитель волу Ахьмадицийний Мурадов. Связи довлча Ахьмадикхулуний вайна и бераш Казахстанехь, Акмолинской областехь, Сандыктавский районехь, сельское поселение Сандыктав олуш йолу, цигахь детдомехь буй хиъна, Ахьмадара шен накъосташкахула, бойза безачаьргахула, эцига тӀекхаьчча, тӀаккха иза детдоме бахана, эццехь цигара руководительцийний бистхилла, берийн хьал хиъна, иза берийн данныйш хьаэцна цаьргахула, и бераш вайнехан бераш хилла уьш, ГӀалгӀай махкара цӀерий болуш. Церан цӀерачаьрца связи бевлла, церан долу хьал дӀа а хаийтина, тӀаккха шайн берийн хьал хиъча кхидӀа шайн берийн хьовсур долу дийр ду аьлла, и гӀуллакх и вай Казахстанехь болу накъостий, вежарий бахьанехь, Делан къинхетам хаза дӀадирзина. Дела реза царна нах хуьлийла, и гӀуллакхана са мел гатдинчарна хуьлийла, и гӀуллакх дӀадирзина ду, и кхидӀа рассылка ца яр дехар дора. Иштта ала вай, и рассылка ечу хенахь юха олу вай, и хан, цхьа контактный номер, и хилла меттиг уточнить дина, и рассылка еш хилча, и гергарчарна информаци тӀекхачар, цунах пайда балар, масийттаза гӀоле сигӀи хилар, иштта рассылка еш волчо эцу хӀуманаш терго яхьара. Массеран дикачу хӀуманна тӀехь АллахӀа аьтто бойла.